Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along kachepatedun aphan Bokajan LAC constituency throksi angbong pen bang rumpet bang phlikep ra nerkep abangphu abangphi atum amen jokdunlo. Laso ateng pen kedamtang Aru niphai ingkoi ra phli arni kilik along kachepatedun atum aphan kepatini lapen amen alo kache-enthu arni hotsi. Laso apor ahut inut banghini abangphu abangphi ta kebat lapen kache-enthu ave pusi birta ripdunlong. Langdam sinang laso angbong pen lakha ingkoi ra isi Borjan MAC constituency pen bangkep, lakha ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency pen bang throksi, lakha ingkoi ra kethom Bokajan MAC constituency pen bang pho, lakha ingkoi ra phli Deopani MAC constituency pen bang nerkep, lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency pen bang nerkep, lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency pen bang pho, lakha kre throksi Socheng Dhenta MAC constituency pen bang pho. La bang phlikep ra nerkep atumsi kevangji Aru niphai nerkep arni vote kejok pen chepate ponpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.